Kwalapho ke kwezolali zalapho kwelo phondo kwakukhona indedeba enkulu uba uMdolo kunye nowakwakhe uMamgiqwa. Kwelo khaya labo ke babehlala nomntwana omnye ekwakukuphela kwakhe. Kwakuvamile ke ngezinye imini ukuba ezi zaguga zimbini zixabane ngaloo nto, isithi indoda, wena zange ufuna ukundizalela, aphendula omnye, ukuba ngaba ndinguThixo uyawundixelela loo nto. Bawukrwebhana ke apho ngaloo nto, kodwa igqibele into ehlekwayo sele kumnandi. Banonyana omnye ke apha kweli khaya ogama lakhe linguDavide. Igama eli livela kuba ezi zithandani zimbini bezikubhedeshe kakhulu ukurhamenta, kangangokuba nomntwana lo wathi ukuvela kwakhe wavela aba babini bengene baphelela enkonzweni. Zeke njengabantu bebeshumayela kwaye bekhonza, kwabona kufanelekile into bangaba umntwana lowo abizwe ngoDavide. Nakubeni wayinalo lona igama wayelinikiwe apha ekhaya, kodwa lona gama elamncamathelayo lahlala yayilo eli likaDavide. Wayengalithandi ke apha ekukhuleni kwakhe kuba wayengayifuni nale nto abizwa ngayo, kodwa ngeli xesha eyingxamela koontanga bakhe iye imncamathela ngakumbi. Bekunzima ke xa ibizwa ngabantu abadala ngalo eli gama kuba wayengakwazi ukucunuka kubo okanye